Molweni zithandwa zam, mandibuye. Siqhubekeke ke ngezifundo zethu. Uba uyakhumbula sinayo injongo yokwenza izifundo zethu. Injongo yethu kukuphaphamisa okanye ukuncedisana nabantwana abaza kubhala ngoJuni, nabantwana abaza kubhala ngoDisemba, aba bangatitshwayo, aba bayeka izikolo ngeemeko ezithile nezibuhlungu, aba bangenabani, abafaki nto naphina. Umntu uzixelela uba ndiyafuna ukumfunda ugrade 12 nayiphina igrade, kodwa mna andinayo umntu ondiqhuba isiXhosa. Ufali, usali, u-home language. Ngena sithandwa sam, phatha i-grade yakho ubhale phantsi amanqaku aza kunceda. Wena wakwaSali noFali uyayazi uba isiXhosa usiqala kwa-grade 8, uyasiqala nakwa-9, nakwa-10 uyasiqala, nakwa-11 uyasiqala, nakwa-12 uyasiqala. Uphethwe ziimeko ke ezaziwa nguwe zokuhlala kwindawo ongava nto kuyo, ubalekele kulwimi lwakho. Siyabulela ke. Naku ke ngoku ukhona uMarhadebe uza kuncedisa. Sizawuqhubekeka ngesifundo sethu amaxesha ezenzi. Ndiyawaphinda, ndifuna uphinda ndiwacacise. Khona umntwana ondibambile wathi, mem, khawuphinde uwacacise. Ndiyavuya kusenoba kawavanga ngoku bendiwacacisa kuqala. Nange amaxesha ezenzi ethu. Isenzi, singesenzi apha, i-verb. Amaxesha ekwenzeke ngayo loo nto okanye eso siganeko. Kodwa isivakali siza kusikhokhelela, sisixelele, siza kusikhokela sisixelele ukuba leliphi ixesha lesenzi esi sivakali sesikulo. Thina sawucacisa ke ngoku la maxesha ezenzi. Emveni koko sikhuphe ke ngokwezinye izinto ozawuzibona eziphuma kula maxesha ezenzi ozawudibana nazo kulwimi zikuncede, okanye uve kamnandi ngoba ubuke wava ngayo loo nto. Isenzi sinako ukuguquguqulwa ngokwamaxesha. Sithe sikwi-verb isenzi, ibe lixesha langoku sijonga phaa kwisenzi, ibe lixesha elizayo kwisenzi, ibe lixesha elimileyo sisenzi sasixelela loo nto, ibe lixesha eladlulayo sisenzi. Imizekelo ke iye yahlulwahlulwe ngokwamaxesha. Iyavakala? Naliya ixesha lethu lokuqala ixesha langoku, sithetha nge-present tense kulwimi. Nasiya isivakalisi sethu. Utitshala ufunda incwadi. Utitshala yintloko, ufunda sisenzi okanye isivisa, incwadi yinjongo senzi. Sikwixesha langoku. Masigqithe ke sive ngeli xesha langoku. Kwixesha langoku ke zithandwa zam, sinemo ende, sinemo emfutshane kwixesha langoku. Imo emfutshane nasiya isivakalisi. Utitshala, masiye ke ngoku kwi-verb yethu, siya kwisenzi. Utitshala ufunda incwadi, ufunda ukwimo emfutshane. Imo ende, utitshala uyafunda. Isivakalisi siphelele, nangona kungekho njongo senzi ayidingeki, ngoba uyayiva, siyavakala. Utitshala uyafunda, siphelele, imo ende. Mamela ke ngoku, nankuya umahluko ndikubhalele. Kwimo ende, yapha ke ngoku phaa kwimo ende, uya wethu ophakathi kwesivumelanisi esingu-u sentloko kunye nesiqu sesenzi ufunda. Mamela ke, kwimo ende kufakelwa uya phakathi kwesivumelanisi sethu esingu-u kunye nesiqu sesenzi sethu esingufunda. Iyavakala? Kukho laya kwimo ende between isivumelanisi sentloko, u-u, kunye nesiqu sesenzi ufunda, kubekho laya yimo ende. Uyayibona uba yikho injongo senzi phaa, kodwa isivakalisi siyavakala. Masidluleni ke zithandwa zam. Number 2, sinexesha elidlulileyo.
linemo emfutshane nemo ende nalo. Masiye ke ngokwimo emfutshane. Utitshala ufunde incwadi. Seyifundile utitshala incwadi. Lixesha elidlulileyo. Xa usemnyango uthi bekusenzeka ntoni kapha, uthi utitshala ufunde incwadi. Masiye ke ngoku kwimo ende. Utitshala ufundile. Ufundile, iyavakala nje, uyayiva. Noba kungekho njongosenzi kodwa iyavakala. Masiye kumahluko wethu. Umahluko uphaa kwimo ende. Sisimamva esingu-ile esihlonyelwe. Ukuhlonyelwa kukufakelelwa kwisiqu sesenzi. Iyavakala. Sithe ufunde incwadi, imo emfutshane, kwakho injongosenzi. Kwimo ende ufundile, kwakho la ile, uhlonyelwe kwisiqu sesenzi. Iyavakala ke zithandwa zam. Bendithe uzumamele ube negqibhukhu yakho, uqwalasele, ube kuqonda emehlweni akho. Siyagqitha ke. Ixesha elimiyo, uyayiva mos, limile lona, liyafana nexesha elidlulileyo ngemo. Zahluke ngantoni? Intsingiselo yona yeyesenzi esalatha imeko. Masiye sithe siyafana mos nexesha elidlulileyo, kodwa intsingiselo yexesha elimiyo yona yalatha imeko. Masiye phaa imo emfutshane. Uphile qete, sithe salatha imeko. Kubakho isimamva esingu-e esihlonyelwe kwisiqu sesenzi. Imo emfutshane uphile qete. Kanti kwimo ende utata uphilile. Uphilile, akho qete. Iyavakala zithandwa zam. Ndifuna kuqaphele ke, ndifuna ufunde uqaphele, kuba kaloku uzawuthi uzazi ezi zinto ndikufundisa zona, uzilandelele, uqaphele, uzimamele, ujonge, usebenzise amehlo. Masiyeni ke ngokwesesine. Amaxesha azayo, ixesha elizayo. Amaxesha azayo azindidi ezimbini. Ndithi amaxesha, into eza kwenzeka. Umama uyabaleka. Elizayo sithi ke umama uza kubaleka, okanye sithi umama uya kubaleka. Zezi ndidi zimbini sithetha ngazo, ngukuza no-uya. Masiyeke. Utitshala uza kufunda incwadi. Utitshala uya kufunda incwadi. Uba uyawalandela ke ngoku uza no-uya balandelwa sisikhankanyi. Kufunda, kufunda. Siyavana ke zithandwa zam? Eliya no-Eliza. Utitshala uthanda umntwana. Utitshala uya kuthanda umntwana okanye uza kuthanda umntwana. Yinto eza kwenzeka, lixesha elizayo. Uza wethu ulandelwa yintoni? Sisikhankanyi. Uya ulandelwa kufunda, sisikhankanyi. Masiyeni ke ngokwelokugqibela ke zithandwa zam. Ixesha eladlulayo yi-past tense. Nasi ayisivakalisa, ilula ke yona ke. Bafunda bade bayityekeza. Ngamanye amaxesha ke ubakho oo-a ababini phaa kubafunda. Lixesha eladlulayo. Umama wahamba kunyaka ophelileyo. Umama walandulela lixesha eladlulayo. Masimameleni ke zithandwa zam, siza kuqhubeka. Uba uyakhumbula, ndithe kuwe siza kwenza upaper 1, upaper 2, upaper 3. Sisagqile kupaper 1, kodwa xa sivale izikolo uzuyazi ke ngokuba sizawuhlasela upaper 2 nopaper 3
ngeminenye. Kusasa ngupaper 2, xa kutshona ilanga ngupaper 3. Uyakhumbula sesisemva kwaye siza kuleqa ke ngokuJuni onamaphepha amakhulu oo-80 oo-70 oo-100 oo-60 noo-100 oo-grade 9. Kuyadingeka ke ngokuba njengoba uzawuvala ukuyoqala ekuqaleni ungazulibala umane uzikhumbuza. Hamba ke ngoku, ndiyakucela subscribe please, mandibabone oo-likes bakho kuze ndibe namandla okuqhubekeka. Ndinithanda nonke.